Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн анлӑ ларӑвӗ иртмелле. Унта ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа еплерех пурнӑҫа кӗнине сӳтсе явӗҫ. Халӗ ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ Патшалӑх Канашӗн ларӑвне хатӗрленет. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи пулма суйланнӑ. Мускаври хыпарсемпе тепӗр сюжетра паллаштаратпӑр. Ӗҫ ушкӑнӗ пӗтӗмлетӳ докладне хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӑхса тухӗ. Документа авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑн тӑватӑ тапхӑрӗн тишкерӗвне кӗртӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, виҫӗ ҫулта ҫӗршыври ҫур миллион ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Анчах та федераци программи авариллӗ ҫурт-йӗр йывӑрлӑхне тӗппипех татса параймӗ. Ҫитес вӑхӑтра регионсен бараксенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли йӗркене ҫирӗплетмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кун пек ҫӑмӑллӑхпа тӗнчере урӑх нимӗнле ҫӗршывра та усӑ курманнине каларӗ. Ӗҫ ушкӑнне сахал мар ыйтусемпе сӗнӳсем тӑратнӑ. Енчен те ӑна Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ырласан, документсене пӑхса тухса программӑна ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен куҫарса пӗтермелле. Мӗнпур ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлемелле, кӑлтӑксем пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.